Co dziś na obiad? To nazwa nowej serii na moim kanale. A wy co dzisiaj macie na obiad? Bo ja przygotowałem makaron ryżowy z kurczakiem w sosie tajskim. Bardzo fajna propozycja, inspirowana moim wyjazdem do Tajlandii. No to zajadamy. Jest idealny. Zaczynam od przyprawienia kurczaka, a następnie obtaczam go w skrobi ziemniaczanej. Dzięki temu będzie mieć wspaniałą teksturę. Na tej samej patelni przesmażam cebulę, imbir, paprykę, czosnek oraz tajską pastę. Gdy całość nam się fajnie przesmaży, dodaję przecier pomidorowy oraz kurczaka. Całość zalewam bulionem warzywnym oraz mleczkiem kokosowym. Całość gotuję przez około 25 minut na wolnym ogniu. Po tym czasie tak powinien wyglądać nasz sos. Zobaczcie tylko, jaką ma konsystencję. Ja serwuję go z makaronem ryżowym oraz szczypiorkiem. Polecam i życzę Wam smacznego.